nyene icubahiro umutambukanyi wa nyene icubahiro umukuru w'igihugu avuye mu rugendo rw'akazi muri Zanzibar mu gihugu ca Tanzania aho yari yitavye ibikorwa byo gutanguza icese isekeza giswe twese turangana we are equal byatangujwe n'ishirahamwe ry'abatambukanyi b'abakuru b'ibihugu mu rwego rwa Africa OPEDAD. Muri urwo rugendo rero umutambukanyi w'umukuru w'igihugu ku igenekerezo rya 27 yarabonanye n'umutambukanyi w'igihugu ca Zanzibar nyene icubahiro Mariam Mwinyi, bakaba bariko baraganira hanini ku bikorwa basanzwe barangurira abene gihugu ku neza yabo, bakaba kandi barahanahananye ivyumviro ku bijanye n'iryo sekeza twese turangana rishingiye hanini ku guteza imbere ibijanye n'abakenyezi, ibijanye n'abigeme, ibijanye n'imibereho y'abantu muri rusangi. Aha rero umutambukanyi w'umukuru w'igihugu bakaba basanzwe ndetse ari n'abagenzi cyane barabi hamwe n'ibindi bikorwa barangurira abene gihugu usanga bifasha ku mpande zitari nke. Ku igenekerezo rya 28 naho umutambukanyi w'umukuru w'igihugu yaritabiriye icese ibikorwa byo gutanguza iryo sekeza byabereye mu ntara y'amajepfo ya Zanzibar, aho ivyo bikorwa byari byitabwe n'umutambukanyi w'umukuru w'igihugu ca Kenya. Urumva ko yari kumwe n'umutambukanyi w'umukuru w'igihugu ca Zanzibar hamwe n'umutambukanyi w'umukuru w'igihugu c'u Burundi. Hanyuma ivyo bikorwa byatangujwe n'urugendo rurerure rw'ibirometero hafi 5. Ivyo birometero rero bakaba bagombye kwerekana ko bashigikiye ko amagara ari ikintu cyo gushigikirwa kandi ko umuntu wese ategerezwa kugira amagara meza. Nyuma yaho rero bace bagendera ibitaro biri mu manuko bwa Zanzibar ari nabikorwa nyamukuru byo gutanguza icese iryo sekeza byabereye, aho naho bakaba bari bahubatse bimwe twita ihayanishwa kugira ngo berekane ibikorwa bisanzwe birangurwa na nyene icubahiro umutambukanyi w'igihugu ca Zanzibar. Bariko barerekana rero ingwara basanzwe bavura ku buntu, harimo izi za diabete, hakaba harimo ingwara z'abana, ingwara z'amaso n'ibindi. Ni igikorwa gisanzwe itunganywa n'umutambukanyi w'umukuru w'igihugu ca Zanzibar biciye mu ishiramwe arongoye Maisha Bora. Bakaba babikora rero rimwe kugira ngo abene gihugu bagendeye agace bagendeyemwo bashobore kuvugwa kandi kubu nakaroro keza ko murabizi na nyene icubahiro umutambukanyi w'umukuru w'igihugu aratunganya bikorwa nk'ivyo aho hatunganywa amasekeza yo kuvura abene gihugu biciye mu ishiramwe arongoye Fondation Bonne Action umugira neza. Mwijambo giwe rero umutambukanyi w'umukuru w'igihugu yaranezerejwe no kuba muri ico gikorwa, avuga ati ubumwe nibwo butegerezwa kuturanga nk'abatambukanyi b'abakuru b'ibihugu kandi twese tugiye hamwe turashobora guteza imbere bene gihugu dukorera. Kabaye rero n'akaryo ko kugendera abagwayi bari bagwariye muri ivyo bitaro, aho nyene icubahiro umutambukanyi w'umukuru w'igihugu yatanze utuganuke dutandukanye ku bagwayi. Muzi ko asanzwe afise n'umutima wagutse kandi akaba yashimye kwivatikanya nabo bagwayi mu kubaha utwo tuganuke abasuhuza. Urugendo rero avuyemwo mu gihugu hariya muri Zanzibar rwabaye urugendo ngira akamaro ko rwabaye ubwo gushishikara batsimbataza imigenderanire kandi bashishikara banoganza ubucuti basanzwe bafitaniye narigi ibikorwa basanzwe barangurira bene gihugu usanga hanini bifitaniye isano.